والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, бизге Рамадан айны ярымына уже тюшюп барабыз тикге. Астайын, Аллагь пайдалы этсин бизге юрюп битмей Рамадан айны. Аллагьу Таала къабул этип, рази болгъанлардан болма Аллагь бизге, барыбызгъа да насип берсин. Бугюн, Аллагь буюрса, сёйлежекбиз. Аллагьу Таала айта Къуранда: «فبما رحمة من الله لنت لهم». Пайхаммаргъа айта, алейгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала: «Аллагьны рагьмусундан сен болгъансан йымышакъ олагъа. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». Амма болгъансан сен къатты юрек, къатты болуп олагъа, къатты сёзюнден, لانفضوا من حولك, олар къачып-къачып таяжакъ эди сени айланангдан. فاعف عنهم واستغفر لهم. Геч дей олардан да, гечмеклик де тиле дей Аллагьдан олагъа. وشاورهم في الأمر. И общий собрание этип сёйлегиз дей сёзюгюзде де. فإذا عزمت فتوكل على الله. Бир зат этме сюйсенг де, Аллагьу Таалагъа умут эт дей даим де, бар ишингде де. Йымышакълыкъ Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны оьзюню яшавуна, пайхаммарлыкъ гелгинче де болгъандыр олай хасияты Пайхаммарны алейгьиссалату вассалам, йымышакъ хасияты халкъгъа. Даже биринчи гелип къоркъгъаны да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Жибрил алейгьиссаламны гёргени, уьюне гелип, къоркъунгъан гьалда: «زملوني، زملوني», – деди. «Ябыгъыз мени уьстюм, ябыгъыз мени уьстюм». Сонг Хадижа радияллагьу ангьа япгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны уьстюн. Сонг буса къоркъув гетгенден сонг, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан Хадижа не болгъан, малайикни гёрген, огъар олай деп айтгъан, булай деп айтгъан. Сонг Хадижа радияллагьу ангьа айтгъан: «Мен Аллагьны атындан ант этемен, Аллагь сени къоймажакъ унизить этме. Неге десенг, сен кёмек этесен осалгъа, къардашлыкъны сен тутасан, къыйынлыкъдан чыкъмагъан адамлагъа кёмек этесен, адамлагъа йымышакъсан». Олай кёп хасиятларын айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммарлыкъ гелгинче де Пайхаммарны олай хасиятлары болгъан, адамгъа йымышакъ болгъан. Бир гьадисинде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Абдуллагь ибн Аббас деген, радияллагьу ангьу, айта: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأشج عبد القيس». Бир сагьаба, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан бир асгьабгъа: «إن فيك خصلتين يحبهما الله». Сенде бир эки хасият бар дей, Аллагьу Таала бек сюеген. «الحلم والأناة». Биринчиси йымышакълыкъ дей, экинчиси алгъасамай этеген зат. О гьадисни не учун айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам? Абдулкъайс деген адам оьзюню племясындан гелген Пайхаммарны уьстюне алейгьиссалату вассалам динни алмагъа. Сонг буса племясы гелгенден сонг узакъ сапардан, тюелерин де байламай, я уьстлерин де авушдурмай, бир зат да этмей, тюелерин де къоюп, чабып межитге гетгенлер бары да тюбе-тюбе болуп. А Ашаж буса, бу адам тюесин де байлап, киринме де киринип, таза уьстюн де гийип, арив ийислер де гелтирип, олай баргъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны уьстюне. Единственный шу бир адам. Сонг гирген межитге, къарай, тайпасы олтуруп тура Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны алдына бары да. Сонг Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Ашажны гёрюп айтгъан: «Гел бери», – деп. «Бери гел», – деп, гелтирип къырыйына олтуртгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Сонг о гьадисни айтгъан: «Сенде бир эки хасият бар, мен Аллагьу Таала сюеген. Биринчиси йымышакълыкъ деген халкъгъа, экинчиси буса парахатлыкъ, то есть алгъасамайсан деген сёз. Башгъа риваятда геле: «Я Расулаллагь, Аллагьу Таала оьзю сююп берген экен шону магъа, яда мен оьзюмденми экен шо?» Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Аллагьу Таала сююп берген шону сагъа». قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله. Аллагьу Таала оьзю йымышакъ деген, ويحب الرفق, сюе деген йымышакълыкъ да, яхшылыкъ да бар ишде де. Бар ишде де. Башгъа гьадисде айта, عن عائشة رضي الله عنها: إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه. Йымышакълыкъ деген, юрю сёйлемек адамгъа болмай дей бир затда да, бир затда болса, шо шону яхшы эте, адамны юрю эте. Йымышакъ адамны уьстюнден бир де адам айтмажакъ, о къатты адам, бир де. Масала, адамны илмусу бар буса, яни масал гелтирсек, илмусу бар буса адамны, 20 йыл, 30 йыл охугъан буса да, адамны илмусуна бир инсан да къарамажакъ. Къаражакъ не затына адамны? Адамны къылыгъына къаражакъ башлап. О илму не пайда бергенин къаражакъ сагъа. Если сен оьзюнге пайда бермей буса илму, халкъ булан нечик сёйлеме герек, халкъ булан нечик болма герек. Амма сен оьзюнг уже уьйретип болмайсан халкъны. Неге десенг, гьар сен айтма айтагъан затынг сагъа тюрчюк адамлар. Ма булай деп уьйрете, оьзю тюгюл. Ма олай деп айтгъан, оьзю эте. Ма пелен деп айтгъан, оьзю, ма къарама деп айтгъан, оьзю къарай. Адамлар сени илмунга къарамажакъ. Адамлар сени адамлар булан болгъан къатлашмакълыгъынга къаражакъ. 100 йыл охусанг да сен. О саялы илму адамны авушдурагъан зат илмудур. Авушдурма герек сени илму. Илму сени уьйретме герек Аллагьдан къоркъуп, адамлар булан яшап, юрю сёйлеп, йымышакъ сёйлеп, бар якъда илму уьйретме герек сени. Адамлар сени къарамажакъ нече охугъанынга, адамлар къаражакъ илму сени неге уьйретгенине. Чынг да адамны украшать этме болгъан зат, адамны чархына, муна шо затлардыр шо. Илму, сонг илму береген зат адамгъа. Бу илму бир терекни йимик затдыр. Емиш бере. А сен терекге сув къуямысан, терек емиш бере. Шо илму шолай затдыр, шо таза сувну йимик. Адам ала, сонг буса емиш бере халкъгъа. Яхшы емиш, аччы неме тюгюл, татли алма бере, татли жие бере, черешня бере. Адамлар бары сюеген затны бере адам. Сонг айта: «ولا ينزع من شيء إلا شانه». Амма Аллагьу Таала бир затдан алса дей о йымышакълыкъны биревден, адамлар ону уьстюнден яман адам болма сёйлемей дей. То есть адамланы украшать этмей. Аллагьу Таала яхшылыкъ берме сюйсе биревге, бере дей огъар йымышакълыкъ. Аллагьу Таала яманлыкъ берме сюйсе биревге, ала дей одан о йымышакълыкъны. Адам сонг яман бола, биревден де сёзю гелишип болмай, сёйлеп болмай. Бар адамлар да яман бола. Адамлар да ону уьстюнден яман сёйлей. Муна шолай йымышакълыкъ адамгъа нече пайда бере, адам адамны уьстюнден. Хоншулукъда да, къардашлыкъда да, къурдашлыкъда да, бар затда да. Аллагьу Таала бизин эшитген затны амал этмеге Аллагь насип этсин. صلى الله تعالى وسلم على نبينا.